maar nog eerst gesels, né? Kan. Groot aan het sandstop. Sand. Kijk, Samantha. Jou diertjies by die huis. Ek het vir jou gevra waarom mag ek met jou gesels? Toe sê jy vir my, jou katte. Right. Hoekom jou katte? En dan vertel jy al die mense van jou katte. En ek werk. Hou jy van katte? En jou borsmaakies? Is dit wat ek sê? Rams. Mag Rosie in die bed slaap of is mamma kwaai? Mama is klaar. Sis mamma. Samantha, staan sit nou hier daar. 1,5, né? Op jou mooiste so. Groot hande klap. O ja, Samantha, as jy klaar is, dan gaan jy hierdie kant af. Dan gaan jy daar agter by Tannie Elsie by jou geskenkies en by Tannie Janet. Hoor jy? En dan gaan sit jy by mamma. Tjera. Groot glimlach, né? Step by step, we take the stage, sparkling bright at every age. Young and bold, we walk as one, hearts wide open, shining strong. Walk and shine, it's our parade. In every look, a dream is made. With every spin, we show our pride. Together now, we rise and glide. Strut and smile, we're dressed to slay, each in our own special way. From little stars to teens who lead, with the style, the joy, the speed. Walk and shine, it's our parade. In every look, a dream is made. With every spin, we show our pride. Together now, we rise and glide. Final glide, final glide. Walk and shine, the lights are ours. We're golden flames, we're shooting stars. Side by side, we own the night. Fashion fierce and future bright. Walk and shine, it's our pride. Together now, we rise and glide. Hallo. Is jy reg nie toe? Kyk, Samantha stap daar met 'n exceptional charity and gift certificate, like ander woorde die award, en sy vat die titel Little Miss Uppington Runner-up. Goeie applaus. Hierdie kinders het elkeen hulle eie krone gekies en dit is my baie interessant om te sien wie hou waarvan, maar nou dink ek hulle hou van 'n klein kroon en hou van 'n groot kroon. So, Sand, jy kan net so lekker daar staan dat die kom jou afneem. Sien jy? Net so Sand.